بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллагьу Таала пайдалы этсин бугюн гюнюбюзню, жума гюнню берекетли этсин. Шунда бизин жыйылмакълыгъыбызгъа да Аллагьу Таала оьзюню малайиклерин йиберсин, къанатларын яйсын, бизге парахатлыкъ салсын, гюнагьларыбызны барын да гечсин. Къардашлар, иншаллагь, бугюн биз айтып геледик намазны уьстюнден де, намаз жувунмакълыкъны уьстюнден де. Бугюн айтажакъ болгъан азкарланы уьстюнден, намаздан сонг этилинеген. Азкарлар деген зат, аз-зикр, эсгермеклик. То есть эсгермеклик, Аллагьны эсгереген кюйлерин гёрсетген бизге динибиз. Намаздан сонг да, эртен де, ахшам да, ятагъанда да, ашайгъанда да, гьар бир абатыбызгъа деп айтагъан кюйде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гёрсетген ишлер бар этмеге герекген. Шолагъа къаст этме герекбиз гертиси юрютме. Неге десенг, о сакълайды адамны бар шайтанны макрусундан да, сакълайды адамны зулмусундан да, сакълайды бар затдан да, гечеди гюнагьларын адамны. Шу азкарлар. Биз хантавлукъ этме герекмейбиз. Биз намаздан сонг азкар этегенде, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, Аллагьу акбар, биз билейик, что биз уллу затлар айтып турагъанны. Бизин гьар бир айтгъан затыбыз булан гюнагьыбыз гечилегенин билейик. Гьар айтгъан субгьаналлагь тасбигьибиз булан билейик, бизин даражабыз оьр болагъанын. Билейик, что бизин къолларыбыз, этеген, тасбигь этеген къолларыбыз шагьатгъа туражакъ Аллагьны алдында. О кюйде дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шагьатгъа туражакъ. О гюн, дей, Аллагьу Таала айта, биз япгъанда, дей, оланы авузларын, تكلمنا أيديهم وأرجلهم. Оланы къоллары да, аякълары да сёйлежек, дей, не этгенин. То есть тасбигь этген къоллар сёйлежек Аллагьу Таала. Гёзлер сёйлежек Аллагьу Таала. Аякълар сёйлежек Аллагьу Таала. Шу кюйде гьар бир чархын сёйлежек, сонг о чарх тюз якъгъа болмамса, тюз якъгъа болмамса, сонг Аллагьу Таала авзун ачгъанда муну айтажакъ оьзюню чархына къарап: لم شهدتم علينا. Сиз негер къаршы шагьат этдигиз оьзюгюз оьзюгюзге? قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Олар айтыр, дей, сёйлетди, дей, бизин бар затны сёйлетген Аллагь. Сёйлетди, дей, бизин Аллагьу Таала. Аллагьу Таала тыныч сёйлетме гьар бир затны да, не затны да. Аллагьу Таала Къуранда гелтиреген аятлар, шу адамны авзун ябып, сёйлетжек чархын барын да. Ким яхшы амаллар этгенсе, тасбигь болсун, яхшы затгъа къарамса, гёзлери возрастындан, гёзлерин зрениясы таяч, Къурангъа къарап, китаплагъа къарап осал болгъанса, телевизорлагъа къарамай, шу да сёйлежек. Гьар бир затны айтажакъ, гёз де сёйлеп. Тек бугюнчю проблемабыз бизин телефондан, телевизордан да бек гьар бирибизни кисебизде. И вакътибиз, эсе алып къарасакъ, нече сагьат тургъаныкъны, нече сагьатлар чыкъма да бола. 3 сагьат чыкъма бола, 10 сагьат чыкъма бола бирлерде, бирлерде артыкъ, бирлерде кем. Шо сагьатлар барын да язып тура. Гёзлер сёйлегени айтажакъ Аллагьу Таалагъа шунча вакъти. Бу телефондан да бола пайда гелтирмеге де, бола оьзюне зарал этмеге де. Аллагьу Таала этсин бизин, биз къоллайгъанлардан о телефонларыбызны тюз якъгъа, яхшы якъгъа, герек якъгъа. Оьзюбюзню развитиябызгъа да, оьзюбюзню уммабызны развитиясына да къоллайгъанлардан этсин Аллагьу Таала бизин бу телефонланы берген бизге. Биз гёребиз нечик уьйренгеникни, нечик байлангъаныкъны бу затлагъа. Бир-эки гюн авара болуп тура бизге де, ватсапны, оьзге затны, интернетни. И нечик уьйренгенбиз, нечик привязанныйбыз, байлангъанбыз о бу затлагъа. И представьте себе, бизге айта алимлер, что къыямат гюн ювукъ гечде туруп дей, Бар электричество деген зат бары да сёнмеге бола дей. Бизде телефонубуз, светли зат тюгюл. Телефонубуз сёнсе, бизин яшавубуз токътап къала. То есть яшав гирген нере? Шула. Телефонлагъа гирген яшавларыбыз, Инстаграм болсун, Телеграм болсун, Ватсап болсун, оьзге неме соцсети болсун, бар яшавубуз да ону ичине, о токътаса, уже яшав токътагъан йимик чувствовать эте уже адамлар. Гьали алып къарасакъ, ярай, биз бираз уьйренгенбиз да, телефонлар бизге 2000-й, къайсынчы йылда чыкъды бу затлар. Ну, баргъан сайын гирип турабыз, гирип турабыз, гирип. Гьали тувгъан яшлар, 2000-дан сонг, 10-й годлардан сонг тувгъан яшларына сен телефонну алып берме десенг, бирлери йыламагъа бола. Олай зависимостьгъа гирген, что о да уже англамай, осуз нечик болма бола. Биз чи англайбыз, осуз нечик яшагъанлыкъны, нечик яшама болагъанлыкъны, и яшама да болабыз, иншаллагь. Тек о гелген поколение яшап болмай осуз. То есть олай гирген молодёжь о телефонгъа болсун, интернетге болсун. Айтма сюегеним, азкарлар бизин сакълажакъ шо затлардан барындан да. То есть бизге телефонланы сёндюрсе де, бизге не бола деп айтса да, биз азкарланы сакъласакъ, не дей азкарлар? «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Аллагьу Тааланы эсгермекликден тюгюлмю дей, юреклеге парахатлыкъ геле. То есть биз парахатлыкъ излейбиз, телефондан болсун, оьзге затдан болсун, оьзге затдан болсун. Тек Аллагьу Таала о затлардан барындан да оьрге сала оьзюню эсгермеклигин. Оьзюню эсгермеклигин. Гюнде нече керен тасбигь этебиз? Ярай, намазлардан сонг этебиз, иншаллагь, бирлерибиз. Нече керен тасбигь этебиз гюнде? Къарайыкъ оьзюбюз оьзюбюзге сорап. И нече керен биз телефонда не де охуйбуз, не затгъа къарайбыз, не де этебиз, не сёз де айтабыз кимге де. И биз излейбиз ондан юрекге парахатлыкъ башлап. Парахат яшав болгъай ма деп. Гьали болуп турагъан дюньяны уьстюне гьарасатлар булан, болуп турагъан давлар булан, болуп турагъан къайгъылар булан, гьар бир тайпада, гьар бир ожакъда деп айтагъан кюйде оьзюню къайгъысы бар. Бугюн болуп турагъан къайгъы, дав деген къайгъы, гьар бирибизни юртубузну яшлары, бирлерин тас этебиз, бирлери шонда, бирлери къайтма хыйлы бола, бирлерин тас этгенбиз. Къайгъы. Аллагьу Таала тек сёндюрсюн о болуп турагъан давну. Аллагьу Таала сав-саламат къайтарсын яшларыбызны да. Аллагьу Таала маслагьат берсин, сабурлукъ берсин оьлгенлени аналарына да, аталарына да, уьягьлюлерине де. Биз алып къарасакъ, къардашлар, о зат, болуп турагъан зат, эсибизге гелмесин, о барды, гелди, акъча этип тура тюгюл. Ондан сонг адам болмаса, обществодан адам тая. Бир адам тайып къалмай, къардашлар. Тая нече адам. Къала анасы, къала атасы аврувгъа тарып, къала уьягьлюсю, къала авлетлери атасыз. О уллу ишлердир болуп турагъан, къардашлар. Нече адам оьлсе, шонча уьягьлю къала эрсиз, шонча авлетлери къала атасыз. И авлетлер тарбия алма герек бир ерден. Олагъа ата етишмей буса, олагъа адамлар кёмек этмесе, адамлар етим къалгъан адамны башын сыйпамаса, оланы сыйпажакъ телефонлар башларын. Оланы воспитать этежек телефонлар. Ону учун бизге эки керен артыкъ, уьч керен артыкъ языкъсынма герекбиз атасыз къалгъан бугюн авлетлеге. Неге десенг, на самом деле бек уллу затдыр. Бек уллу зат. Бугюн гьали сен бир айгъа гетсенг бир ерге авлетлерингни къоюп, авлетлерингни не ожидать этме герегин де билмейсен. Неге десенг, орам воспитать этме бола, телефон воспитать этме бола, а адамлар гиччиден тутуп, тап уллу болгъанча адам атасыз къалма бола. Алда атасыз къалар буса да, ону дядькалары барды, олар барды, булар барды. Бугюн ёкъ деп айтагъан кюйде болуп къалгъан. Бугюн ёкъ деп айтагъан, хотя бар, тек дядясы инисини яшына зат айтып болмай, огъар зат айтып болмай. Воспитать этме къарап болмай, неге десенг, телефон бар затны да оьзюне сыдырып, сувуруп алгъан, муна шо болгъан бугюн воспитать этеген авлетни. Оьзю де Аллагьу Таала рагьму салгъанлардан оьзге, языкъсынгъанлардан оьзге. Аллагьу Таала тек сёндюрсюн болуп турагъан давланы, Аллагьу Таала сав-саламат къайтарсын бизин яшланы. Азкарлар не ерде болса да адам, давда болса да, парахатлыкъда болса да, не ерде болса да, щит деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам азкарлар. Этилинеген азкар сакълай адамны бар затдан да. Юрек талчыкъдан да, чарх талчыкъдан да, чархгъа гелмеге болагъан талчыкъдан да. Ону учун хапарлыкъ, хантавлукъ адам этмеге герекми азкарлагъа. И Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрсетген намаздан сонг этеген азкарланы нечик этме герегин, бар затны гёрсетген. Пайхаммарыбыз бар затны да гёрсетген бизге, нечик яшама герегин, дюньяда да дюнья яшавунда, ахыратгъа элтеген яшавунда нечик алма герегин. Азкарлар, къардашлар, адам айта: «Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь ва атубу илайгь. Аллагьумма антас-салам ва минкас-салам, табаракта я зал жалали вал икрам», — деп айтып битген сонг, азкарланы башлай этмеге. Ой, «Субгьаналлагь» 33 керен, «Альгьамдулиллагь» 33 керен, «Аллагьу акбар» 33 керен. Оланы гьарисин бирисине бардыр, къардашлар, уллу тавча зуваплар, гьариси бирисине. О учун алгъасама герекми. Субгьаналлагь, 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 не айтагъанын билмей. Чыкъма герек, авуздан чыкъгъанча этеген азкарларыбыз юрекден. Авузда болуп, юрекде болмаса, ону пайдасы аздыр нече. Юрекден чыгъармагъа къаст этме герек. Юрекдир азкарны ери, юрекдир Аллагьны эсгереген ери. Шонда къайтарма герек биз башлап айтагъан сёзлерибизни. Сонг, къардашлар, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрсетген бизге дёрт-беш кююн намаздан сонг этилинеген азкарланы. Озокъда, самый бек чинк де распространённый, яйылгъаны азкарланы 33 керен. 33 керен. Бар 10 керен айтгъаны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. 10 керен «Субгьаналлагь», 10 керен «Альгьамдулиллагь», 10 керен «Аллагьу акбар». Абу Гьурайрадан гелеген гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин уьйретди дей, 10-ар керен айтып, Бухариде гелеген гьадисде. О да достоверный. Адам, алгъасайгъан адам бар буса, айтма бола 10-ар керен де. Тек алимлени кёбюсю токъташгъан зат 33 керен айтмагъа азкарлар яхшы дей. Дагъы да азкарлар зувапларындан гелген, что о дей, азкарлар адамны гюнагьларын чая дей, денгизде гёбюк, нече гёбюк бар, шонча кёп адамны гюнагьы бар буса да, шо этилинген намаздан сонг этилинген азкарлар бары да чая дей гюнагьларын. Уллу яхшылыкълар, къардашлар. Дагъы да себеби дей женнетге гирмекликни. Азкарлар, намаздан сонг этилинеген азкарлар себеп бола женнетге гирмеге адамгъа. Дагъы да юрекге парахатлыкъ сала, ону айтдыкъ. Дагъы да шайтандан, шайтанны васвасларындан адамны сакълайгъан зат, не затдыр? Азкарлар, намаздан сонг этилинеген. Дагъы да оьмюрге берекет салагъан затдыр. Оьмюрюне адамны берекет салагъан зат. Озокъда, бу затлар да барына да биз айтдыкъ, къайтма герекге адам юрегине. Юрегине къайтма герек, юрегинден чыгъарма герек. Неге десенг, алимлер эки шарт сала амалны къабул болмакълыгъына. Башлап юрекден болма герек этеген амалыбыз, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрсетген кюйде этмеге. Сен, масала, азкарланы бугюн этсенг, мен 50-шер этме сюемен деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этме. 50 керен «Субгьаналлагь», 50 керен «Альгьамдулиллагь», 50 керен «Аллагьу акбар» деп айтма. Айтгъан ерлерин гёрсетдик биз. 10 керен айтгъан, 33 керен айтгъан, 25 керен айтгъан да бар. Достоверный затланы этсек, альгьамдулиллагь. Амма биз къошма сюемен шоларда деп, именно токъташылынгъан азкарлардан, онда къошма ярамай именно намаздан сонг азкарлар. Амма оьзге азкарлар, Пайхаммарыбыз айта, Айша айта, Пайхаммарыбыз дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гюнде 100 керен, яда буса 70 керен «Астагъфируллагь ва атубу илайгь» деп айта болгъан. И нече къошма боламса, шо яхшысы болажакъдыр. То есть шо азкарлагъа ким нече къошма, о 1000 керен айтма, 100 000 керен айтма, нече керен айтып бола гюнню узагъына, шонча айтма яхшы олай азкарлагъа. Онда салынма ограничение. Амма бу азкарларда, намаздан сонг этилинегенлерден салынгъан ограничение, что онча этме герек деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этгенче. Сонг азкарларда не этебиз? لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Барыбыз да билеген сёзлер. Аллагьу Тааланы бирлигин уьйретебиз. Аллагьу Таалагъа ортакъчылыкъ ёкъ деп айтабыз, и айтабыз, что бар макътав да болсун бир Аллагьгъа, сагъа деп айтабыз. Сонг, сен бар затны да есисисен, бар затгъа да гючюнг етишеген. Дагъы да охуйбуз Къулгьуну, Къылавузланы, Аятул Курсини. И гёрсетилинген бизге, что эртенги намаздан сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам охуйгъан болгъан Къулгьуну, Къылавузланы уьчер керен. Ахшам намаздан сонг охуйгъан болгъан уьчер керен. Шолай охумагъа, шоланы яхшы. Аятул Курсини, чинк де сыйлы аятдыр Къуранны ичине Аятул Курси. И чинк де сыйлы затдан сонг намаздыр, Аллагьны алдында чинк де сыйлы. И намаздан сонг охумагъа Аятул Курсини бек яхшы гёрсете адам, уьйренме къаст этме герек билмейгенлер. Билелер, орусча язып уьйренген буса, исправить этме яхшы болажакъ. Исправить этме, букваларын, затларын тюз чыгъарма, герек кюйде чыгъарма къаст этме герек адам шо затда да. Азкарлар, къардашлар, биз айтдыкъ, Аллагьу Таала шо азкарлар булан адамны сакълай гьар бир зулмудан да, адамны зулмусундан болсун, шайтанны васвасындан болсун. Шола адам къаст этме герек, унутмай охумагъа. Адам алгъасай буса, межитге гире, масала, тек машинде къарап турагъан адам бар, яда буса бир ерге етишме герек. Машинге мингенде де ярай азкарланы унутмай этмеге, гете экенче. Гете экенче этмеге. Дагъы да азкарлар, гьар бир адам оьзю билмеге герекген затдыр. Гьар адам оьзю билмеге герекген зат. Масала, уьйде къыламса намазны, уьйде къыламса намазны, азкарлар гёрсетген кюю бар бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. То есть сразу Аятул Курсини охуп, тасбигь этгенден бола болма, тек толу кюйюн гёрсетген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Шо толу кюйюнден къаст этме герек адам. Дагъы да, масала, имам межитде къылдыра и тасбигь этдире акъырып, онг гёрсетген бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир вакътигъа. Гьали биз этип турагъан зат, биз этип турагъан зат, оста барыбыз да биз билемисек азкарланы, барыбыз да англажамысакъ азкарланы, биз гьарибиз оьзюбюз оьз башыбыздан этме герекдик ону. Барыбыз да билемисек тюз. Билмейген де, бир-бир адамлар билмейгенге, шо ерде имам къычырып эте, уьйретме деп. И бирев эшитмесе, артда олтура, яда буса къырыйда олтура адам эшитмесе, шону къычырып айтар. Къычырып айтма оста яхшымы сюрей? Тек азкарлар бар, язылып бар ерде де. И Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дёрт керен, дёрт керен, уьч керен, дёрт керен уьйретди дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам адамлагъа азкарланы этилинеген кюйюн. Шондан сонг токътады дей. Неге десенг, о чалт этме сюе, о биревсю астамнан, алгъасамай, алгъасамай бир ерге, бу алгъасай. Барын да биз бир немеде къысып сакълама герекмибиз. Амма эркинлик берме герек. Эркинлик юрегине башлап. Юрегине башлап, адам юрегинден чыгъарып алгъасамай этмес. А бу ерде мен алгъасайман, имамны дюрме, чыгъып гетме герекмен мазекге, мен оьзюм кююмге гёре этемен. Сиз де успевать этме герексиз мени артымдан. Мен обязать этме герекмимен биревню де дополнительный затда. Амма намазда, намазда имам этгенин этмесегиз, бир амалыгъыз да ёкъ. Имамдан, мен алгъасайман, имамдан алда чыгъып этип болмайсыз. Имам астамнан охуймуса алгъасамай альгьамны, сиз альгьамдулиллагьи раббил, тез охуп, тез рукугъа гетип, тез суждагъа гетип, мен алгъасайман, чыгъып гетип болмайсыз. Неге десенг, борч. Амма дополнительный затны Пайхаммарыбыз эркинлик берген амма. Дополнительный зат, адам этсе, зуваплары гётериле. Этмесе, гюнагь язылмай. Ону учун гюнагь язылмайгъан затгъа биз адамланы заставлять этме герекбиз. Ону учун уьйренме герек, къардашлар. Азкарланы герек кюйде, тюз кюйде адам охуп болма герек, уьйренме герек азкарланы гёрсетилинген кюйюне Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам. Гьана сыратын алыгъыз, билмей бусагъыз. Телефонда турабыз барыбыз да. Охуйукъ. Уьч-дёрт керен, уьч-дёрт намаздан сонг биз телефонубузну ачып азкарланы герек кюйюне охусакъ, биз запомнить этежекбиз тез. Бизин башыбызда къалажакъ тез. И дагъы да бир-эки зат барды, къардашлар, айтмагъа сюеген. Дадов Расул реанимацияда, кепкиде. Тилени племянниклери, ювукълары дуа этеген кюйде шогъар. Дагъы да Швакожевланы яшы да аварияда болгъан, къалкъадан йыгъылгъан. Шо да больницада гьали де. Шолагъа да, оьзге аврувлагъа да Аллагьу Таала енгиллик берген кюйде, Аллагьу Таала аякъ уьстге салгъан кюйде, Аллагьу Таала уьюне де маслагьат салгъан кюйде, савларына да, оьлгенлерине де. Шолар, иншаллагь, дуа этме этсегиз биргиз.